sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Sigma jooksukompuuter RC1411 hall. Sigma jooksukompuuter RC1411 on suurepärane abivahend nii algajale kui ka võistlussportlasele. Pulsikell mõõdab ning võrdleb sinu hetke ja keskmist kiirust, salvestab ringiaegu, seab sulle individuaalse treeningtsooni ja palju muudki veel. Treeningkompuutri ekraanil on kuvatavad näiteks järgmised andmed. Südame löögisagedus, kiirus, läbitud distants, kulutatud kalorid ja ringiaeg. Usalda vastupidavaid Sigma treeningseadmeid ning telli omale töökindel ning kaasaegse disainiga Sigma jooksukompuuter RC1411. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com, kõik pulsikellad ühest kohast.